As-sani, yustahabbu i'aratul kutub liman la darara alaih fiha, mimman la darara minhu biha. Bermula adab yang kedua mengenai dengan kitab sebagai alat untuk kita memperoleh ilmu dari 11 noh adab disunatkan meminjamkan kitab. Bagi soe pinjam, bagi seseorang yang tidak ada kemudaratan di atasnya padanya pinjam. Siapa yang meminjamkan daripada seseorang yang tidak ada kemudaratan daripadanya seseorang dengannya pinjam. Nyang ka lheueh tapelajari uroe nyan, geutanyoe nyang ka tatempuh jalan untuk mencari ilmu pengetahuan, beuna kitab sebagai alat untuk menghasilkan ilmu pengetahuan. Kitab sedapat mungkin beuna cara jih bloe, sewa, pinjam. Ya, nyoe bak nyang keudua nyoe geubahas khusus tentang pinjam, meminjam kitab. Hukum jih sunat. Meunyoe sunat, teuntée meunyoe tapeubuet na pahala, tatinggai hana dosa. Tapi ada satu ketentuan, sunat meminjamkan kitab kepada ureuëng nyang han mudarat watée geupinjam kitab gob. Karena eunteuk mungkin na ketentuan syarat bagi nyang meminjam. Ureuëng nyang han ék geupeutimang syarat, bék geupinjam. Bak tamita huköm sunat, jeuet keu dosa. Nyang keudua, syarat jih ureuëng peupinjam. Bunoe ureuëng pinjam, jinoe ureuëng peupinjam. Bék mudarat cit. Salah satu contoh mudarat ureuëng peupinjam hana laén. Hana pat geubeuet droe. Nyan hana sunat jak peupinjam saboh kitab. Teungoh geubeuet. Karena na cit surah saboh kitab hana peureulée lé. Matan Taqrib, ka glah lhée tabeuet kan, hana peureulée lé lihat. Nyan sunat tapeupinjam keu ureuëng laén, nyang ureuëng laén meuhajat untuk pinjam karena ata droe hana, ngon geubloe hana, geusewa pun hana. Salah satu jalur untuk na kitab geuhnyan adalah pinjam. Kemudian tentang sunat bunoe, na nyang beda pendapat. Geumeukruh oleh sebahagian ulama peupinjamnya kitab. Na ulama nyang hana sunat peupinjam kitab karena resikonya banyak. Tapinjam ata gob le tanggong jaweueb. Nyoe teuntée pinjam meunurot geuatô lé agama. Meunyoe adat ataupun secara kebiasaan tanyoe pinjam meminjam hana memandang hana meukeureuléng kepada nyang geuatô lé syarak, nyan hana jeuet keu susah. Ladôm ureuëng watée geupinjam ata gob lagée ata droe, jinoe han jeuet. Mungkin ditinjau dari segi nyan na ulama nyang geupeumeukrôh peupinjam kitab. Nyoe khusus kitab ilée. Wal awalu aula. Di antara dua boh hukum, sunat dan makruh, yang pertama itu lebih aula. Karena menolong ureuëng laén untuk kebaikan, ureuëng laén ka geutem jak beuet, tapi kitab hana. Geutanyoe na ka lheueh tabeuet, hana peureulée lé. Dakala na cit kitab hana tabeuet, ayah teuh jameun na geubeuet lé kitab, cok tanyoe hana tabeuet lé. Ka galak tajak meukat, galak tajak sikula, galak meukawen, hana beuet lé. Peupinjam kitab keu ureuëng laén na pahala. Bahkan kitab di Balai Beutong nyan, Abon almarhum sekitar Samalanga mantong cukup le ulama awai nyang hana geusambong lé aneuëk dan cucoe. Aneuëk cucoe meulintée keu ureuëng beuet geujak lakée, maka le kitab Balai Beutong. Nyang aneuëk ulama awai hana dalam beuet, dayah ka kharab, ka kosong, tinggai tanoh nyan na, balée-balée brok saboh. Kitab na nyang geucok lé Abon, maka naskhah Tuhfah, Ittihaf na padum boh naskhah. Karena rata-rata kitab nyan trok 30 jilid. Jadi padum boh po geucok ka bunoe mari. Kamoe beuet Tuhfah jameun hana kitab. Teumasok lôn watée beuet Tuhfah bak Abon, lagée lôn cerita uroe nyan, cerita di phon kon ulôn hana kitab. Jak pinjam kitab Haji Saifuddin Peudada, alumni Labuhan Haji Darussalam. Kana Abon yue, tajeuet jak, meunyoe keudroe teupeue tajeuet jak. Begitu hana lé beuet, jak pulang. Nyan nyang kana ilée hukum pinjam meminjam kitab. Sunat, tapi ada ketentuan-ketentuan sehingga timbullah pendapat kedua makruh. Bahkan lebih aula pendapat yang pertama, yaitu sunat, karena ma hikmat pada peupinjam daripada menolong orang lain untuk mencari ilmu. Dengan na kitab ureuëng laén ka terbantu geujak beuet. Beserta barang pada mutlak peupinjam daripada kelebihan dan pahala. Nyoe nyang takaji uroe nyoe tentang peupinjam kitab. Sedangkan ateueh nama peupinjam apa saja ada kelebihan dari segi agama dan dapat pahala. Jadi ibadat kon seumayang, kon puasa mantong. Peupinjam sesuatu pun jeuet keu ibadat. Nyoe bahaya bagi ureuëng nyang terfokus pikiran gobnyan ibadat hanya seumayang, ibadat hanya puasa. Kitab na le, péng na le, honda na le, nyan meunyoe ureuëng lakée pinjam han sagai geubi. Nyan payah peubeuet ilée. Ibadat hana terfokus seumayang dan puasa. Peupinjam sesuatu nyang hanjeuet keu meularat ureuëng peupinjam dan hanjeuet keu meularat ureuëng pinjam, huköm jih sunat. Kheun sidroe ureuëng bak Abi Atahiyah. Neupeupinjam keu lôn kitab droe, geulakée pinjam kitab. Geujaweueb bahwa sungguh lôn, ulôn benci akan demikian. Nyan nyang han sagai lôn. Keuneuk bloe lagée lôn bloe, keu meunan meunyoe geutanyoe ureuëng Aceh, pét-pét panyang laju. Neuk jak beuet. Igoe bloe kitab, lôn lakée pinjam, hana seunang lôn, hana lôn bi. Geukheun lé ureuëng lakée pinjam, "Adakah tidak engkau ketahui bahwa sungguh sifat pemurah itu ada hubungan dengan sesuatu yang dibenci?" Yang namanya pemurah hana meucéh bak galak tanyoe. Bak hana galak, tabenci, bahkan bisa jiduek hinan sifat pemurah. "Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Ini membuktikan keu haba tanyoe bahwa sesuatu yang tabenci belum tentu tidak baik. Bahkan sebaliknya, sesuatu yang kita benci, di situ ada kebaikan. Dalam Quran, "Asa an takrahu syai'an," harap bahwa kamu benci sesuatu, "wa huwa khairul lakum," padahai di situ ada kebaikan bagi kamu. "Wa asa an tuhibbu syai'an," harap bahwa kamu suka kepada sesuatu, "wa huwa syarrul lakum," padahai di situ kejahatan bagi kamu. Jadi nyoe geujaweueb, bék neupike droeneuh sifat pemurah itu di tempat sesuatu yang droeneuh suka. Nyoe lôn lakée pinjam kitab, tapi droeneuh hana suka, nyan bék neupike hana gét. Di tempat yang droeneuh hana seunang, hana suka, bisa timbul kebaikan. Kebaikan inoe silaturahmi. Termasuk silaturahmi menghubungkan kasih sayang antara sidroe ureuëng dengan ureuëng laén melalui pinjam meminjam. Jadi silaturahmi kan tajak u rumoh mantong. Bahkan tajak u rumoh na sisi bahaya, eunteuk payah geubi ie, geubeuet kueh. Kueh pih watée tacok tanyoe kon sikrek, meugampok lé krek. Jadi kosong, kosong keu ureuëng peurumoh, tamé hana sapeue. Bahaya cit. Jadi memberi pinjaman, terutama kitab untuk alat menghasilkan ilmu, di situ ada kebaikan dan ada silaturahmi. Hasil daripada teguran nyang lagée nyan, fa a'arahu, geupeupinjam ianya Abi Atahiyah akannya kitab. Jadi tanyoe watée talakée barangkapeue bak sidroe ureuëng untuk pinjam, meunyoe hana ibi taceuramah ilée, bahan ceuramah ka na tanyoe. Nah, tinggai mengamalkan mantong. Bèk watée han ibi tawoe ju. Cah pinjam Honda siat jak keudeh. Bèk mayang, ban lheueh kurang mantong. Keunan meunan dia kan. Ban lheueh ku servis mantong. Padahai lheueh tarah, lheueh taservis nyan keuh nyang jak eungkat tajok. Masa Honda kuto tapeupinjam, tapeugah lom nyan sira kawoe, karah aju eunteuk. Membebankan ureuëng pinjam. Jadi, dakwah sedikit nyoe ureuëng hana seunang untuk talakée pinjam barang geuh nyan, bahan dakwah, ayat Quran ka na tanyoe, nyang meutuléh lam kitab nyoe pih ka na. Nyang teungku nyoe rajulun bunoe berhasil dengan geupeugah padum krek kalimat sehingga berhasil untuk dipinjamkan. Dan menulis oleh Imam Syafi'i kepada Muhammad bin Hasan. Nyan surat biasa jih. Karena jameun kan hana SMS. Hana HP ho SMS, ya, tulis langsung surat yang pengirimnya Imam Syafi'i, penerima Muhammad bin Hasan. Nyoe tulisan lôn, tulisan nama lôn di buku-buku salah, hana alif lam. Nyoe kan karena contoh nyoe pat Muhammad bin Al Hasan. Jadi nan lôn pakai alif lam nyoe ngon bahasa Arab. Nyoe bahasa Indonesia bèk neupeue khém gob. Hasan Al Basri, Al Hasan Al Basri. Nyan nyang beutôi. Jadi mudah-mudahan diperbaiki untuk masa depan. Nyang gèt lom, karena ureueng Arab. Ureueng Arab alèh meunan masa Nabi, masa sahabat, apa saja nama tetap diawali dengan Muhammad. Sehingga saat Soeharto berkunjung ke Arab Saudi, sepulangnya jadilah Muhammad Soeharto. Jadi, alangkah baik meunyoe nan lôn geutuléh ngon bahasa Arab, pakai juga Muhammad Al Hasan Al Basri. Mudah-mudahan bisa diterima. Peue nyang geutuléh surat lé Imam Syafi'i kepada Muhammad bin Hasan? Ya dzalladzi lam tara ainu man ra'ahu mislah. Wahai seseorang yang belum pernah dilihat oleh mata seseorang yang melihat ia akannya misalnya. Jadi, na sidroe ureueng hayeue. Hayeue nam phon hayeue. Hebat. Menonjol, tampil beda. Ka lhèe boh kalimat nam phon, payah tatampa ureueng. Wahai seseorang yang belum pernah dilihat oleh mata orang-orang yang melihat akan misalnya. Nyan hana that penting, yang penting al-ilmu ya'ba ahluh ay yamna'uhu ahlah. Bermula ilmu itu enggan ahlinya ilmu. Watèe geukheun ahli ilmu, ulama, bahwa meunegah oleh mereka itu akan ilmu, akan ahlinya ilmu. Yang namanya ilmu nyang kana bak sidroe ulama, nyan posisi geuhnyan siap untuk memberi kepada ahlinya. Teuh ahli yang kedua, ahli pertama alim, ahli kedua muta'allim. Jadi hana kriet ureueng nyang na ileumèe. Karena beda ilmu dengan harta. Kalau harta kita memberi kepada orang lain, kurang. Ilmu saat kita memberi kepada orang lain bertambah. Ha, maka wajar bak harta kriet ureueng. Lakèe pèng hai bi miet, tayue kheun kitab siat, nyoe ureueng kana ileumèe dan ka muphom, na si ureueng kana ileumèe tapi hana muphom, kriet mantong kan. Tetap geubi. Nyan beda jih inan. Na kheun ureueng Aceh, tangui barô tatrok tuha. Nyan na ureueng peugah jalan. Ai, tafsir jih, watèe tangui barô, watèe tatrok tuha, ai, jalan. Jalan hana tom tajak kan itimoh naleueng laju. Peue itimoh bak binéh. Nyan eu lé naleueng, hana ureueng jak, iseuk bacut. Sehingga ikalon lom hana cit ureueng jak, iseuk bacut, sehingga terjadilah pertemuan antara naleueng blah rot uneun dan naleueng blah rot wie. Watèe ka terjadi pertemuan nyan, jalan berubah menjadi rumput. Nyan, tangui barô tatrok tuha. Na cit nyang geutafsir kepada pepatah ureueng tuha, tangui barô tatrok tuha, ilmu. Ilmu di saat kita mengajar orang lain bertambah. Kita tidak bersedia untuk mengajari orang lain berkurang, bahkan hilang. Nyoe kejadian watée tes anggota MPU di Banda Aceh. Na sidroe alumni tanyoe dari Sabang. Hanjeuet baca lé kitab. Hingga geujak meurumpok ngon lôn, geupeugah, "Abu, lôn hana lewat. Watée tes kitab nyoe hanjeuet lôn baca lé. 20 tahun tidak pernah melihat kitab lagi." Nyang fakta. Fakta, realita nyata terjadi pada alumni. Nyang keujeuet, hanjeuet kriet. Nyang keujeuet, amanah almarhum Abon beuet seumeubeuet. Walaupun sidroe murid atawa gampông ka tameukawen, beuet peurumoh, peulom peurumoh hana ijak beuet, nyan cit wajéb. Na pernah kejadian, sidroe alumni tanyoe lheueh meukawen, geupeubuet adék peurumoh, thoi keunoe, ipar. Adék ipar di teras rumoh. Bék lam kama na soe kalon. Meunyoe peurumoh mungkin jeuet lam kama, karena tapeuduek bak teras di gob, kadang tari ka galak gob kan. Nyoe adoe peurumoh, agam kon inong. Ikalon teuk lé masyarakat sekitar, jiran, teungku nyan jeuet seumeubeuet. Keunan na ureuëng nyang pike tanyoe tameukawen, tamong saboh-saboh gampông nyan hanjeuet tapeue. Payah pamer meunyoe seumeubeuet. Tapi bék neuran, pamer mantong, bék neuran. Pamer. Meunyoe neuran jeuet keu pameran deuh. Oh, ka dikalon lé ureuëng jiran, tetangga, geuseumeubeuet, ka jak jok. Phon sidroe aneuëk jiran. Sidroe geukalon ureuëng laén ka na ureuëng beuet teumpat. Ka dua droe, jak jok, jak jok, jok, hingga ka teujadilah balai pengajian. Jadi, bék beu dan bék tapreh. Nah, jameun nyoe, meunyoe taduek geutanyoe lheueh tabeuet, tapreh trok ureuëng jak beuet, nyan hana meujan trok. Ka saat jemput bola. Istilah jih, jemput bola. Jemput bola meunyoe nyang tanyoe maksud hinoe, itanyoe na iéleumé, murid hana trok payah tajak mita. Payah tajak lakée bak ayah jih untuk tapeubeuet. Nyan nyang ka teujadi, tatinggai gadôh. Lagée jalan bunoe, hana tajak keumbali keupada uteuen keu lé jalan. Tangui baru tatroh tuha. Nyan bék gadôh nyan. Bék gadôh peupatah ureuëng tuha jameun. Jadi, al-ilmu ya'ba ahluh. Yang namanya ilmu itu enggan para ahlinya, yaitu alimun ay yamna'uhu ahlah. Peue nyang enggan bahwa menegah oleh mereka itu akan ilmu, ahlinya ilmu. Ahli yang kedua, orang muta'allim. Ahli pertama, alim. Nyang posisi ureuëng alim nyang beutôi, apabila na muta'allim yang ingin belajar ilmu biasa jih, han enggan, tetap geubi. Dan mengajar ilmu nyoe dari masa Rasulullah, sahabat, tabi'in, mutaakhirin, dan sampai noh hat. Hana bayeue. Hana bayeue kan? Ya. Ka hana neugaji guru nyoe? Hana. Nyang ka jeuet keu guru ka hana neugaji lom. Ha, nyan tajameun dari Jibril, dari Lauh Mahfuz. Jibril guru geuh Lauh Mahfuz, tapi hana jimeungajar Lauh Mahfuz. Di Lauh Mahfuz ka teutuléh ma kana wa ma yakunu, apa yang telah terjadi dan yang akan terjadi. Hinan geumutalaah Jibril. Berarti gurunya Jibril Lauh Mahfuz. Peue nyang akan peutreun keupada Nabi. Ilôn jameun yoh gohlom phom, lôn pike na jak jieb-jieb kupi Jibril ngon Allah Taala. Coffee morning? Coffee morning, ya. Morning. Morning pun morning. Morning, pagi. Good morning. Sira jieb-jieb kupi nyan geutanyong, geutanyoe biasa meunan kan, nyoe peue tugaih lôn uroe nyoe, peue kujak peugah bak Muhammad, rupanya kheun. Jibril dum nan hebat, ketua umum ubena malaikat, tidak pernah melihat Allah Taala. Ilôn pike that krab dua. Pat tateupeue hana pernah geukalon, na tom neudeungoe seujarah Isra Mi'raj? Hana. Deungoe hana, neubeuet tan. Dalam kitab Midarajus Su'ud, Midarajus Su'ud nyan syarah Barzanji. Barzanji na baca mana? Nyan pih hana lé. Kai puwoe leumie? Dari Yaman? Kai puwoe leumie dari Yaman. Pura Lamiah. Urang jih peue? Badi. Ziaul Lamiah. Cahaya cemerlang. Nyang kamoe baca jameun Barzanji watée Maulid. Syarah jih Midarajus Su'ud hinan geupeugah, watée trok Nabi ngon malaikat Jibril u langét, geuneuk jak meurumpok Allah. Allah pat? Keu langét. Nabi ngon Jibril di langét geuneuk jak meurumpok Allah. Na payah beuna Allah di langét? Hana. Lagée ureuëng ék bak tower nyang paleng manyang. Deuh geukalon moto plueng bak jalan tanyongan. Tower hinoe. Na moto hinan bak tower? Soe cit hinan? Ureuëng ék. Soe-soe nyang ék. Nyan keuh jawaban teuh. Óh geupeugah Nabi kalon Allah di langét, hana musti Allah di langét. Keu cuntoh, ureuëng ék ateueh tower deuh kalon moto di jalan Tanjongan. Bahkan biasanya, meunyoe na dua boh, saboh di timu, saboh di barat, nyan ka geusurak, ka rot umpok. Karena jiôh, geupike gobnyan saboh jalan jijak dua. Trok keunan, hana umpok ka saboh-saboh. Nyoe isyarah kepada ureuëng memahami ayat dan hadis yang tidak cukup ilmu, saling bertabrakan, saling bertentangan. Maka geutanyoe hana tacok dali bak ayat dan hadis, karena geutanyoe muqallid, dali hukum Allah keu geutanyoe adalah nas muqallad, matan takrib mantong. Bék rayeuk that dali. Oh, neuk peugah hukum keu ureuëng, ingat ibarat matan takrib. Teuh dali bak jeuet seumayang, as-salatu wajibatun. Kan mudah. Memandang dengan aqimus salah. Aqimus salah tidak ada kalimat wajib. Nyoe matan takrib, as-salatu wajibatun. Langsung. Idéh bak alat idéh. Meunyoe hana alat, kuah ruboh. Aqimu amar, amar lil wujub, aqimus salah lil wujub, panyang that. Maka tinggai nyan mantong. Ayat hadis tinggai karena nyan ladangnya mujtahid mutlak. Teumpat geukutip hukum lé para mujtahid, ka geutuléh lam kitab, nyan keunan ladang geutanyoe. Jadi, yang namanya seorang alim tidak akan menghambat para muta'allim untuk mencari ilmu. Dan sepatutnya bagi orang yang meminjam bahwa mensyukuri bagi orang yang peupinjam deungon ekonomi nyang kitab. Geutanyoe watée tapinjam kitab nyoe karena teungoh tabeuet masalah peupinjam kitab nyang secara umum sama ngon pinjam peue-peue laén. Sepatutnya tasyukur kepada ureuëng nyang peupinjam. Nyoe syukur hinoe tamukabalah maksud jih. Tamukabalah, geutanyoe nyang hana kitab. Bak rambot na dum boh rambot. Mé boh rambot kepada ureuëng nyang peupinjam kitab. Bék syukur makasih, ya. Kon meunan. Tabandingkan kepada syukur nikmat. Hukum syukur nikmat wajib. Watée geupeugah definisi, mempergunakan nikmat Allah pada mencari keridhaan Allah. Sarful abdi jami'a ma an'amallahu alaihi lima khuliqa li ajlih. Peue hikmah geutanyoe geujadikan lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Hana Lôn jadikan jin dan manusia kecuali satu saat apabila dia sadar dari mana hendak ke mana, dia akan menyembah Lôn, kheun Allah. Nyan ibadat. Nyan syukur kepada nikmat Allah, berbuat ibadat kepada Allah. Jadi, kan, terima kasih ya Allah. Alhamdulillah wa syukri lillah ke. Peubuet ibadat kepada Allah karena geupeujeuet geutanyoe lé Allah, tujuan akhir adalah mengabdi diri kepada Allah. Nyoe lagée nyan cit, syukur kepada ureuëng peupinjam kitab, bukan hanya terima kasih. Nyan permulaan jeuet, bék kosong jaroe watée tacok kitab. Cok kitab geujok, makasih. Alhamdulillah. Tapi boh rambot bék tuwoe. Le bak u tanyoe. Ya, u muda bék tuwoe. Bahkan meunyoe jeuet tateut lom. Inoe kan karena keulapak muda bakar. Jadi kan hanya ikan bakar. Segala sesuatunya bakar. Di Banda Aceh ka na lom nasi bakar. Lôn meuheuet lôn jak pajoh gohlom trok, tapi cerita-cerita ureuëng nyang ka pajoh ipeungeut. Bui bungkôh, lagée ureuëng peugöt puleut keunan, cuma puleut ubeut. Ipasoe cumi-cumi inan, udeueng BO, alat BO, iteuk-teuk, ka nasi bakar. Jadi, nan ituléh bak mari hayeue, geutanyoe ingin mencicipi gohlom trok. Tapi, ruwiya, wa qila, lagée nyan. Cumi-cumi, udeueng di dalam. Meunyoe na engke-engke gantung. Ibu alat lucu. Iteuk-teuk. Keudroe teuh jeuet tapeugah kan. Cuma karena nyan, nama pengaruh. Nama mempengaruh. Nyan hanya nasi bakar sagai tuléh, tapi mempengaruh. Sekurang-kurangnya ingin mencicipi putra nyan. Nyang keujeuet tanyoe peugöt dayah pih, nan beuhayeue bék brée. Balée beuet tatuléh nyang ka hana-hana nyan. Maka ureuëng alumni tanyoe watée jak lakée idin peudong balée, lakée nan nyan jeuet spontanitas. Paih meutanggoh padub uroe nyan, watée ka lôn meutanggoh, lam perjalanan lôn, lôn bayang, lôn bayang, meurumpok akhirnya tragedi Rantau Panyang Peureulak, Misbahul Munir. Nyan cukup hayeue nyan. Lampu yang bercahaya-cahaya. Ureuëng payah pakai pikiran. Kalau pakai pikiran, ureuëng Arab. Nyoe ureuëng Aceh beutôi-beutôi misbah. Ha? Peue Munir. Ureuëng Arab bantu Misbah Munir. Lampu yang bercahaya. Peue atra dalamnya. Nyan tu kurang-kurangnya. Lagée nasi bakar. Ingin tahu peue atra dalam. Walaupun dalam nyan hanya matan takrib, tapi yang namanya mengharumkan, menghadirkan. Nampak di Lumputu. Misbahu cit dhulam, lampu di dalam kegelapan. Jadi ureuëng jahé hana iéleumé gelap, trok keunan menjadi terang. Nyang dua boh, le that boh ka. Wa yujzihi khairan, nyan kan. Geujelaskan, bék tapike tanyoe syukur bunoe, terima kasih, yujzihi khairan. Harus ada comeback. Na beutôi, ya? Beutôi, comeback. Pike lôn hanjeuet. Bék cok-cok khong. Kheun awak Aceh Raya. Bék cok-cok khong. Tacok ata gob mantong dari geutanyoe hana. Nyang hana geutanyoe kitab, tacok bak ureuëng laén nyang na. Nyang na bak geutanyoe, peue bunoe, boh rambot, boh langsan, peue muda, peue-peue nyang na lah. Beuna come back. Wala yutilu maqamahu indah min ghairi hajah. Dan bék dipeutreb piôhnya seseorang di sisi mu'ir daripada hana hajat. Geutanyoe tajak pinjam kitab. Lheueh geujok kitab woe laju. Bék péh tem. Bék péh tem inan. Karena ureuëng masing-masing na kegiatan. Geutanyoe tujuan jak pinjam kitab, geujok kitab lakée idin woe laju. Bék duek treb. Karena meunyoe ka taduek treb, ureuëng po teumpat meupikeran. Nyoe peue ipreh bu, peue ié. Peue tapak ipreh. Jadi, cara bertamu lagée nyan. Ka trok, nyang penting peugah laju, nyan lakée idin. Lagée cara bertamu bak lôn, lagée nyan lôn tu. Jadi, ureuëng bertamu, hana leubeh 5 minét ngon lôn. Masuk, peugah tujuan, lakée idin laju. Min ghairi hajah. Nyoe hana peureulée, nyoe ka peureulée, jeuet. Tapi mungkin bak teumpat laén na adab lom. Geutanyoe na peureulée tateumanyong kan harus lakée idin. Na peue lôn tanyong, jeuet, na watée. Oh, hana lôn garat. Na khauri, beurah nyoe, hana teulat. Oke, hana jadi watée nyan, tajak watée laén. Bal yarudduhu idza qada hajatahu. Tetapi kembali ia seseorang apabila telah selesai hajatnya. Ka lheueh peureulée beudôh, oh, wala yahbisuhu idza talabahul malik. Bukan lagée nyan. Bal yarudduhu kitab. Wa yutilu maqamahu indah min ghairi hajah. Nyan kitab sitan. Kitab tapinjam untuk tabeuet. Ka lheueh tamat tabeuet, nyan pulang laju u ata gob. Meunyoe hana peureulée lé. Oh, peureulée karena cita-cita geutanyoe lheueh tabeuet taseumeubeuet bak dayah gob ilée. Nak raséh watée taseumeubeuet bak dayah droe. Nyoe kitab kon ureuëng. Kitab lheueh tapinjam bék treb ka lak, ka abéh peureulée pulang. Bal yarudduhu, bahkan mengembalikan ia seseorang akannya kitab apabila selesai keperluannya. Dan jangan ditahan kitab apabila meminta akannya oleh pemiliknya. Siteungoh thon baru tabeuet, gobnyan ka rayeuk aneuk. Geunak peubuet aneuk, gak lakée nyan bék meulasan. Mita teumpat pinjam nyang laén. Apabila pemilik minta kembali, bék peutheun. Awis taghna anhu, ataupun terkaya seseorang daripada kitab. Lheueh tapinjam kitab ban-ban ék glah, ka na ureuëng wakaf laén keu geutanyoe. Ieu saleh tabacut. Nyang keujeuet ureuëng tuha gampông, bék that-that bahu watée tajak peusungkuang bacut. Ha, kalau lé ureuëng, oh, ka saleh aneuk nyan. Katanyong tu, hai, peue kitab tabeuet Bajuri, karena kitab gohlom, pane di kitab tabeuet lôn pinjam, ha, geuwakaf tu nyan, ata gob nyang tapinjam, meunyoe ka na laén di mana saja jalur, apakah na péng ureuëng cit ka geubloe, atau ka tasewa pulang ata ureuëng tapinjam. Dan tidak boleh bahwa memperbaiki ia seseorang kitab dengan tanpa izin pemiliknya. Lawét nyoe keu le that ibarat kitab salah. Nyan meunyoe kitab pinjaman han diperbaiki. Cuma ka kayém lôn peugah barokon geutanyoe watée Taék beuet peu tajak beuet roh? Na taék beuet? Hana kan? Hai. Nyang taék balée. Ya. Bék kheun-kheun ék beuet. Ibayang lé gob kitab tagilho tayue. Lôn jak beuet. Lôn jak beuet. Nyang ka trok poh 8 lôn lakée idin jak beuet. Bék lakée idin ék beuet. Tuléh na. Taék balée. Nyang beuet teuh lé. Beuet hasil daripada guru dan murid nyang lagée nyoe. Nyang lagée nyoe beuet. Ho taék. Ureuëng nyang gohlom ék, geuék u meuseujid. Kon beuet geuék. Nyan meunyoe takée. Bék tatakée teuh nyan. Ka maklum, ék u balée, ék beuet. Langsong pakék na buku. Hai, ka jeuet lom. Kitab pinjaman na salah tulisan. Titik hana, hanjeuet boh. Yang namanya kitab pinjaman. Meunyoe peureulée boh titik, perbaiki watée salah, bloe lagée gob bloe. Wala yuhasyih, dan bék peugét hasyiah. Peugét hasyiah, nyang kheun hasyiah nyang di dalam. Lagée bajuri kan? Dan nyang beuet luwa nyan di dalam hasyiah. Tatamah lom tulisan bak-bak nyang na putéh. Penjelasan untuk ata luwa. Karena meunyoe guru nyang carông, kon nyang meutuléh mantong jeuet geuh. Guru carông nyan nyang meutuléh cit ka jeuet geuh. Na lom nyang hana meutuléh. Geutanyoe tadeungoe keuteurangan gobnyan nyang hana lom meutuléh, ingin tapeugét catatan di dalam, tidak boleh. Ya, taroh cit. Ka? Wala yaktubu syai'an fi bayadi fawatihi, dan jangan menulis seseorang yang meminjam kitab orang lain sesuatu pada putih pembukaannya, ya. Nyoe putih fawatih. Kosong. Han jipeugét catatan meunyoe kitab pinjaman. Meunyoe taroh jeuet. Nyang kitab lôn jameun rak-rak peunoh nyoe. Karena watée geupeubeuet geutanyoe lé guru, na kaedah hinoe lôn tuléh. Watée geupeubeuet lé geutanyoe lé guru, na kata-kata hikmah nyang gobnyan jok hana meutuléh lam kitab, hinoe tuléh. Ya, nyoe hinoe kan dua-dua boh putéh nyan. Nyoe kitab pinjaman tidak boleh pakai. Ingin pakai lakée idin. Meunyoe ka na idin, ar-ridha sayyidul ahkam kan. Ridha teuntang jeuet keu tukang reuloh huköm, tapi bak nyang jeuet ridha, nyang han jeuet, han jeuet cit. Wa khawatimi. Retno. Jadi kitab nyoe di permulaan ada yang putih kosong, di penghabisan pun ada, tidak boleh pakai kalau kitab pinjaman, han jeuet pakai keu catatan. Maka harusna buku ubeut, peue nyang peureulée tuléh keudeh. Dan lôn nyang hana mé lôn kalon sagai, walau kitab droe, tuléh makna. Tuléh makna aju hinan diyueb tulésan kitab. Akhirnya, bék an gob droe teuh han jeuet tabaca singoh hana mampu. Tulésan jelek. Maka peugét kamus laén, buku saboh, buku ubeut. Kalimat peue bunoe, fataha hana mampu, fataha, buka. Di watée tamulang, ta-eu kamus droe teuh. Hana payah eu kamus laén. Li'anna hana teupeu makna, li'anna. Watée geuboh makna lé teungku, li'anna. Ngapain? Ngapain? Bolehlah, ngapain? Nyan sang lantang singoh hana berlaku kan? Cukup trép ka lôn peugah. Lantang singoh hana berlaku. Paléng-paléng ipeuék pulpen, ituléh ju kan diyueb kalimat kitab nyan. Na keujadian jameun sidroe murit lôn mantong udeb nyan, Teungku Tham cok kupiah keudeh. Geubeuet kitab gurée geuh Teungku Gani Geudong. Handuk kecil. Bahasa Arab, pur mandilun kan? Mandilun. Nyan meunyoe taneuk seumeungeut watée seumeubeuet, mandi ju teuboh makna manoe, mandilun. Hana teupeue makna watée nyan. Na kitab nyan geujok, na meutuléh. Nyoe pat, lôn cok teuk alif, nun, qaf. Peue tabaca nyan? Anak. Keuci lôn ukeue, keuci lôn. Anak kecil, han item. Pike-pike teuk nyoe kon anak. Nyang cocok ija. Ija. Anak kon ija, ija kon anak. Han duek nyan baru teumé. Hék ta-ijtihad bak lhée boh huruf nyan, alif, nun, qaf, baru teumé makna han duek nyan. Tuléh hana jiteupeue makna lé ureuëng. Nyang keujeuet han geubi. Nyoe lagée nyoe kitab. Tatuléh makna yum kan kuto kitab mantong. Lagée nyoe rapat. Kecuali tapeugah kitab droe teuh, noe jiôh. Dia tatuléh makna yum. Illa idza alima ridha sahibi, kecuali jeuet peugah catetan bak phon bunoe, bak akhé nyang kosong, dan ridha pemiliknya. Takalon kitab droe geutuléh tu, kita pinjam, kita nyoe jeuet karena tadzan ridha ataupun talakée idin secara langsung. Dan dianya zan ridha di sinoe seperti barang ditulis akannya oleh muhaddis, ureuëng riwayat hadis, ateueh saboh juzuk yang mendengar ia akannya atau menulis ia akannya. Hadis biasa jih geulafaz oleh Nabi atau para sahabat, ditulis, geucatat. Wala yusawwiduh, dan jangan dipeuitam. Makna peuitam nyoe tuléh laén. Dan jangan dipeupinjam lé ureuëng pinjam akan kitab akan lainnya. Yang namanya barang tapinjam termasuk inoe kitab, hanjeuet peupinjam keu ureuëng laén. Wala yudi'ah, dan jangan dititip pada orang lain. Kapri dan woe, ya, takeubah kitab nyan bak ureuëng nyang hana woe, hanjeuet. Payah woe, li ghairi darurah, nyang hana darurah. Ka hana meu-eu tanyoe woe gampông siap woe kitab kan? Ya, ka le tah enteuk le bahan. Nyan jeuet tatitip bak ureuëng nyang hana woe. Haitsu yajuzu syar'an, tapi sekira-kira tempat boleh titip pada pandangan agama. Dan tidak boleh membikin naskhah daripada kitab pinjaman dengan tidak izin sahibnya. Takopi. Nyoe meunyoe jameun salin, jinoe kopi kitab tapinjam, hanjeuet. Maka jika adalah kitab itu wakaf, ya, kitab nyang kana bak jaroe geutanyoe wakaf ala may yantafi'u bihi. Geuwakaf keupada ureuëng beuet, tidak ta'yin, hana geuteuntu si A si B. Geuwakaf kitab lé sidroe ureuëng keu ureuëng beuet. Tacok di tanyoe karena ka roh geutanyoe dalam mauquf alaih, maka tidak mengapa dengan naskhi daripadanya. Nyan jeuet kopi ma'al ihtiyat, beserta harus hati-hati. Dan tidak terlarang memperbaikinya daripada orang yang ahli bagi demikian perbaiki. Kitab wakaf. Bunoe kitab pinjaman hanjeuet perbaiki. Nyoe kitab wakaf, tapakai lé tanyoe, apabila na kesalahan boleh diperbaiki. Tapi beuahli, bék lagée bunoe, lé tatuléh, hana mampu baca. Dan langkah elok bahwa minta izin ia seseorang akan nazir padanya memperbaiki. Nyang gét meunyoe kitab wakaf, karena biasa jih na nazir, na ureuëng nyang mengatur, ingin taperbaiki, karena ka salah, jak lakée izin. Dan apabila dibikin naskhah lain, dikopi dengan izin pemiliknya, ya, bak surah pinjaman atau izin nazir bak surah wakaf, maka dengan menulis ia daripadanya naskhah, padahai kertas itu pada batinnya. Bék lam celah-celah tulisan kitab, tapeugét baréh perbaikan dan lain-lain. Atau ala kitabati, ataupun langsung di atas tulisannya. Miseue na kalimat salah, nyan bèk tatuléh di ateueh nyan tapeurbaiki, keunan saboh model. Ateueh nyan laju geurobah. Miseue beuntuk huruf jih jim, padahai inan ha rayeuk, tabulet laju ha ék inan, ha ék liek pura. Langsung ateueh kalimat nyan tapeurbaiki, nyan tidak boleh. Cara perbaiki kitab, nyoe keunan putéh. Hinoe na kalimat nyang salah, kode hinoe, angka 1. Nyan 1 hinoe. Qauluhu pulan nyang salah bunoe, la'alla shawab pulen tatuléh. Ya, wallahu a'lam bak ujong. Bèk langsung ateueh kalimat nyan tapeurbaiki. Wala yada'ul mihbarah alaih, dan tidak boleh meletakkan pluek daweuen di atasnya kitab pinjaman. Atau teupeu meutapih roh daweuen. Nyan karena jameun idon hana neuteubiet malam donya nyoe watèe nyan lom. Polpen puréh jok, daweuen lam pluek. Watèe kamoe sikula jameun, cit na ruhueng bak meja, teumpat peuduek pluek daweuen bèk meutapih roh. Jadi, keuneuk teumuléh, phon ilèe julok puréh jok bunoe nyang ka geuraot mata jih lagèe mata pena. Lheueh nyan, han jeuet tatuléh laju meukeulapa. Sawét, na ngon sawét, bu sawét lagèe lap. Talap ilèe mata pena nyang kana daweuen, bèk lé that. Baru tatumuléh. Nyan kitab gob tapinjam, pluek daweuen han jeuet peuduek inoe. Ateueh kitab. Mihbarah. Wala yamurru bil kalam mamdud fauqa kitabih, dan bèk dipeulalu dengan kalam nyang mamdud di atas kitabnya. Polpen nyoe bak surah jinoe, mata ka teusuet. Tapeugah-peugah teumanoe jih meucureh kitab. Bak meunyoe polpen jameun, peue nan, puréh jok bunoe. Kana daweuen-daweuen nyan tapeugah-peugah meunoe, tahu-hu meunoe jih meucureh, meucue-cue kitab. Geumeulagu oleh sebahagian ulama jameun, hai ureueng nyang pinjam daripada lôn akan saboh kitab. Ridha olehmu bagi lôn padanya kitab, barang bagi droe gata, gata ridha. Ureueng pinjam kheun, nyoe kitab ka lôn pinjam bak droeneuh keu lôn, tapi neuridha lé droeneuh lôn peubuet lam kitab droeneuh nyoe peue-peue nyang neuridha keu droeneuh. Lé ureueng po kitab meuteue na salah kheun ingin geupeurbaiki. Nyoe ngon kata-kata syair nyoe termasuk meminta izin bak ureueng po kitab untuk bisa diperbaiki. Karena meunyoe geubeuet keudroe kan geupeurbaiki pak-pak nyang salah. Dan le lagu bak masalah peupinjam kitab, larang peupinjam kitab akan beberapa bait yang banyak yang tidak menanggung akannya oleh ini kitab yang ringkas. Rupanya syair-syair yang geupeugah tentang masalah pinjam meminjam kitab le nyang laén lom, karena nyoe dasar kitab nyoe mukhtasar, kitab ringkas, hana mungkin geutuléh inoe mandum. Wallahu a'lam.